Hai, terima kasih sudah menonton. Dan sebelum itu saya mengingatkan, di video ini banyak sekali kata-kata kasar, kata-kata yang tidak baik, dan banyak umpatan, terutama tidak layak didengar oleh anak-anak di bawah umur, dan juga tidak cocok untuk Anda yang mudah tersinggung. Jadi saya sarankan nonton video lain saja. Dan kalau Anda tetap memaksanya, saya tidak akan bertanggung jawab karena saya sudah memperingati. Oh, dan satu lagi, video ini akan berbahasa Minang, tapi tenang saja, saya sudah menyiapkan translate untuk Anda di bahasa Indonesia. Klik saja tombol yang di bawah ini ya. Dan untuk kalian yang sudah mengerti bahasa Minang, yo alai nonton alai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawan, terima kasih banyak lah hadir. Ndak nyangko bisa sold out di siko, luar biasa. Berarti skena stand up comedy di Padang ko lah luar biasa. Tepuk tangan untuk kalian sadolanyo. Dan iko stand up crowd work yo kawan-kawan, yang ma kawan-kawan tahu kalau aden tidak ado materi. Aden akan maminta pendapat kawan-kawan dan akan berusaha membuat kelucuan di siko. Kawan-kawan tahu 2025 adalah tahun yang kacau lah. Terutama di Padang. Belum lagi masalah pribadi kalian sadolanyo, masalah keluarga, percintaan, sadolanyo banyak masalah. Jadi den mohon, izinkan aden saketeknyo maagiah tawa untuk kalian sadolanyo di awal tahun ko. Semoga apapun keluh kesah kalian di tahun kapatang bisa hilang dan bisa awak galan basamo. Bersedia? Mari awak mulai. Selamat datang di show Crowd Work Bakaba. Cubo awak mulai dari siko deh. Di bulan Januari ko, bini den ulang tahun tanggal 2 patang. Dan aden masih kesulitan untuk mencari kado terbaik untuk pasangan den gitu. Sia di siko yang tahu kado terbaik untuk pasangannyo? Yang pernah magiah kado terbaik untuk pasangannyo, ado? Siapa pun? Abang? Pernah magiah kado terbaik? Ndak ado. Ndak punyo pasangan. Iko pasangannyo bukan? Abang samo kakak beda tongkrongan? Baru nampak tadi. Jadi tadi kosong kan, tibo-tibo, "Wah, ado urang di siko." Astagfirullahaladzim, kok bisa-bisa ado urang siko yo? Berarti abang surang? Kakak surang lah? Oh, baduo, yo. Maaf yo, Bang, yo. Yo, maaf, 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 salah, Pak. Salah, salah, salah. Abang pasangan dan menikah? Belum. Oh, gitu. Berpacaran. Berpacaran tu tando tanyo, berpacaran. Iyo, indak, bisa jadi. Kok tanyo berpacaran? Berpacaran? Asik. Apo kado terbaik yang pernah abang agiah ka pasangan abang? Lamo mikianyo, kayaknyo ado lo, ado nak. Pantang. Padusi-padusi emang itu. Yo, laki-laki tu anjiang tu lah, tau kalian. Ado lah panek mamikian kado-kadonyo, nak ado doh, nak ado doh. Ajak ka taplau, ajak ka taplau, ajak ka taplau. Tas, oh, boleh tas. Ah, mereknyo Eiger. Kan tas juo tu. Eiger tas juo kok, gitu kan. Adek kayaknya hobi traveling ini dek, gitu kan. Ah, ini Eiger lah, gitu kan. Pernah magian tas, abang? Suko kakak samo tas tu? Oke, ndak terpakso doh yo. Tas tu inisiatif dari abang atau itulah checklist dari pacar abang sebelumnya? Aden pingin tas, apo? Dari inisiatif abang. Bisa abang bali tas, Bang? Karena jujur, cubo jujur siko. Laki-laki yang tahu model tas padusi, tepuk tangan. Ndak ado doh kan? Ndak ado, kami tu ndak tahu model tas model ado. Oh, tahu, tahu model tas. Oke. Tas cewek yang paling difavoritkan saat kini tas apo namonyo? Yang paling tu yang bantuak kayak tentengan ko, ah. Tentengan. Rantang tentengan dia mah kawan. Tentengan ulang tahun rantang. Pai baralek sandar terantang kamari kan. Sambal banyak ni, ambiak ni. Apa namo jenisnyo kan banyak. Kalau di laki-laki tu ado tas sandang pungguang, tas selempang. Dulu tu ado tas pinggang yang model baruak siko tu, atau kok. Ya kan, ado tak? Zaman-zaman dulu tu tas pinggang baruak tu kadang-kadang kok HP batu bata masuak sadolah situ. Apa namo tasnyo tu, Bang? Ndak, tas, pertanyaan awak tadi, tas tenteng tadi ko namonyo apo? Weh, langsung manunjuk-nunjuk sih mah. Tas tu bawa di akak ko, aku dalam, aku KTP dari tu dari nah, ya kan. Oke. Jujur abang, referensi abang mancari tas untuk hadiah ka pasangan abang ko, pasti caliak dari sasuatu nak. Dari ma abang caliak? Karena ko belajar tu kami-kami ko cucu ko pakak sadolah ko. Wah, yang kini bapasangan tu ado kode-kode tu. Ang danga tu kanciang. Ang danga tu ah, ang danga. Di ma? Medsos. Medsos kan banyak. Up TikTok. Jadi bang scrolling-scrolling gitu. Apa kado terbaik untuk cewek tapi tas yo gitu. Dapeklah tas tu di TikTok tu. Tu bang kayak pasti cewek den suko tas ko mah gitu. Atau abang lah kayak, "Badan salah tas nak, dah tentu dia ka mangaleh doh," gitu. Itu bang katanya. Itu bang. Wah. Kakak, pacar kakak, abang kakak jujur bana, jan ditinggan. Kalau nyo tahu nak tahu, nak tahu dah, nak tahu dah gitu kan. Ado cowok-cowok ko katiko ditanyo nak, "Kamu pernah pai ka taplau nak samo seseorang gitu?" Ndak, ndak, ndak. Ah, tu baduto tu. Kalau pernah je, hargoi kejujurannyo. Kini awak baliak di. Kado terbaik apo yang pernah kakak agiah ka pasangan kakak? Jam. Jam apo, Kak? Jam dindiang. Jam dindiang. Aduh, yang ado gambar Hello Kitty tu nak, tangan tu nak warna pink, rumah-rumah kampuang itu. Jam, jam tangan. Reaksi abangnyo suko kayak, "Hei, makasih yo," gitu. Biaso se. Biaso se nyo. BTW itu jam yang diagiah ndak? Ndak dipakai doh. Blunder, kawan. Blunder. Blunder, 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 blunder. Blunder, Bang, Bang. Jam tu masih ado kan, Bang? Masih kan? Masih ado kan, Bang? Emang disimpan untuk momen-momen penting se nak, Bang? Iyo, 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 iyo. Tanang, den salamaikan hubungan urang di siko, kawan-kawan. Oh, oke, oke. Di siko sia yang bapasangan leh? Kakak bapasangan? Samo yang sebelah? Ndak, ya, oke, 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 oke. Kakak, baduo, berpasangan samo abang? Menikah, berpacaran? Menikah. Wih, selamat, Cik Lu. Selamat, tepuk tangan untuk abang ko lah menikah. Alah bara tahun, Bang? Ah, jan lamo mikia, Bang. Itu tando-tando bahayo. Tando-tando bahayo. Kalau ado urang nanyo, "Bilo, lah bara lamo usia pernikahan, jan?" Iko pertanyaan akan membunuh kawan-kawan. Caliak dih. Tanggal bara manikah, Bang? Tanggal bara manikah? Ingek nak? 6-6? Apo tu ShopeePay 6-6? Tanggal 6 bulan 6, gokil. Itulah mencari tanggal bana, bana. Untuang Minggu mungkin yo, atau Jumaik. Wih, kalau hari Rabu tu apo? Berarti lah bara lamo, Bang? 4 tahun samo kakak. Apo kado terbaik dari abang untuk kakak, Kak? Apo iyo, ndak pernah magih den deh, kecek kan. Pitih lanjo den minta lo dulu, gitu kan. Yang kakak katiko dapek tu kayak, "Oh iyo, terima kasih," gitu. Karena kan hadiah bukan soal maha, murah, tapi lebih kayak, "Wih, iko ko sanang bana awak mandapekannyo," gitu. Dikode lo dulu. Apo katiko tu kakak dapekan? Apo iyo ni? Ndak tapakana doh, Kak? Ndak, kalau dibawa jalan-jalan ka hotel tu lah biaso tu, Bang. Itu lah hadiah. Laki-laki ko gampang, kama yo, katakan, "Nio nginap, bana, ah, nginap." Oh, ulang tahun kini ko, Bang, nginap lah, bana, nginap, betul. Itulah jawaban terakhir lah, tantu den nak kado, wah, gitu. Ndak tabayang, Kak? Belum, mungkin ragu kakak menyebutnya, ya udah, nggak apa-apa. Abang lah. Kado apo yang pernah abang agiahan ka bini abang dan menurut abang itu segitunyo lah, terbaik? Emang lah cukup magiah kado kalian baduo nak, kan? Karena kan mun iko kawan-kawan, biasonyo di dalam hubungan pernikahan tu, hubungan pasangan tu nyo ado, namonyo, love language, ya. Abang love language baduo, saling anok-anok. Ndak tahu kado terbaik untuk bini tu. Agiah abang katiko tu. Jalan-jalan, tiket jalan-jalan. Oh, di Padang kini lah ado tampek wisata baru namonyo sinkhole. Sinkhole. Itulah wisata baru lah rami kini situ nak. Lah ado lo urang yang minum itu. Ponari mancaliak, bengak, Padang bengak. Bengak, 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 bengak. Masih mikir dulu ya, ndak masalah. Tepuk tangan untuk abang-abang, kawan-kawan. Kok pertanyaan soal kado terbaik sah? Sia siko yang menikah lai, kakak? Ah, kawan den. Kok kawan ketek di siko ko, tiang an. Apo kado terbaik ang ka bini ang an? Seperangkat alat sholat, the best, kawan den, the best. The best. Itu jawabannyo tu. Itu jawaban terbaik tu, seperangkat alat sholat. Gitu, Bang. Kawan-kawan, tadi lah maisi sticky note yo. Jadi di siko ko ado keluh kesah, pertanyaan atau apapun cerito dari kawan-kawan dan awak akan cubo bacoan di siko. Awak cubo deh, dari ma ya? Ah. Bos macam pantat. Sia yang buek bos macam pantat? Baa kok bisa bos macam pantat ndak ado? Ndak ado yang mangaku bos macam pantat. Pastikan ko ndak sembarang mangecek, atau kalian datang ka siko jo bos kalian. Momen yang tepat kan? Oh iyo, abang. Abang. Sia bos abang? Oh, alah. Oh. Bos macam pantat mati. Wak baco nomor satu, bos macam pantat. Yang si bos ko lah tantu mah. Anjiang bajaga aden. Aden ko mah, ko aden ko mah. Fix aden ko mah. Baa kok bos macam pantat, Bang? Oh, emosi. Singkek padek, bos macam pantat, gitu kan. Ceritakan keluh kesah kalian 2025, bos macam pantat, gitu. Ba ditahan gaji ya, Bang? Ya, semoga 2026 ndak macam pantat lah doh ya. Agak ka muko. Ba, Bang? Wah, kuret. Oh, dek gapuak je sabuiknyo macam pantat. Astagfirullah. Kadang kan memang model tu, urang gapuak kan baleh ikuanyo sampai ka kaniang. Ndak buliah model tu doh, Bang. Bos ko yang ma-hire abang, yang magiah abang karajo. Macam pantat. Nyo diagiah peluang untuk basorak nak mancaritoan kaluh kesah, ayu kalua ni si paruik sadolah. Mantap lah bos macam pantat. Sia yang tahun 2025 patang punyo masalah samo bosnyo, ado ndak? Ado? Abang? Bang karajo? Abang. Iyo. Kuliah, karajo? Ado bosnyo. Pernah punyo masalah samo bos? Acok. Apo? Baru di-PHK. Aduh, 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 aduh. Eh, bos macam pantat. Sia tadi? Ai, ndak iko doh. Ndak ma tahu nambah anggota, cek nak. Baru di-PHK gua. Ma tahu di siko PHK, bisuak dapek karajo gara-gara di siko kan, Bang, ya. Baa kok di-PHK atau dikeluarkan atau emang resign, kan banyak peluang-peluang tu ko. Oh, lay off. Perusahaannyo lay off, jadinyo ya udah abang kalua gitu. Masalah samo bosnyo apo, Bang? Salah satu se. Kadang mambentak, tu baa ngecek, "Eyang talambek taruih, anjiang. Baa talambek-talambek taruih, sia makanciang, baa karajo ang batua-batua lah panteh, serius lah kuah." Inyo punyo perusahaan, inyo punyo pitih di situ, urang talambek, anjiang talambek jo ang lai. Jam 10, jam 10 cek den. Jam 10.75 ang tibo, ma 75 pantek, gitu kan. Ya, kalau membentak kayaknyo antaro bos samo apo, jo karyawan hal biaso lah. Iko bos pantat ndak pernah batariak doh, nyo kantuik sajo. Gitu. Yo bos pantat memang ya. Pantat. Apo yang mambuek abang merasa kesal katiko bos tu mantariak abang? Oh gitu. Oke, yang untuak nan mandanga abang ko yo wajar lah doh. Abang ko karajonyo di gudang. Jadi bosnyo suko mambentak. Manuruik den, wajar lah. Gudang sagadang ko ah. "Weh, paket tu pindahan, eh! Eh! Paket ka ma junjuang paket tu, eh! Siko latak!" Manuruik den, wajar kalau urang-urang tu basorak di situ. Yang kaduo, permasalahannyo adalah abang tadi mindah-mindahan barang difitnah. Nyo fitnah kayak, "Ang masuk-masukan paket ang surang nak ka dalam tu nak, ah. Ndak bayia ongkos ang doh nak, ah, masuk-masukan," gitu. Tapi iyo model tu. Iyo model tu, iyo berarti salah. Iyo model tu, Bang, itu salah lah gitu. Sia siko yang ado karajo leh, abang? Bakarajo, Bang, bakacomato, nganggur, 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 sadolah, nganggur lah, nganggur, nganggur. Den aminan, nganggur, nganggur lah. Sia yang ado masalah? Abang, abang pakai topi. Eh, warga Pasa. BTW kawan-kawan, warga Pasa ko semacam skena ketek yang suko mandanga podcast awak samo awak yang ndak terkenal. Aman? Oke. Karajo, Bang? Baru sudah PHK lo. Samo je nyo. Bang, bos pantat. Mambana awak, Bang. Kawan-kawan wak ko, Bang, nyo manonton acara awak, masuakan karajo nyo ciek, Bang, ah. Masuakan lah ciek, ah. Kan di-PHK lo. Lay off. Oh, mamasuakan ponakan, eh. Oh, bahayo ko. Ado ponakan, eh, baru tamaik SMA nak. Karajo se lah jo om siko. Henry, kalua lang lu lah. Masuak siko. Model tu. Onde, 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 boleh. Posisi abang di tampek karajo apo, Bang? Staff. Jadi kini ponakannyo tu yang manggantian abang. Sobok di lua tangani lah. Ulah, pilah je gayo, emang kesalnyo gitu. Semoga dapek karajo setelah ko ya, Bang, ya. Sia yang karajo leh, abang? Abang yang ini ko? Ya. Lagi cuti. Kan ado yang karajo Padang sadolah, ado yang baranti, ado yang sedang cuti. Cuti apo, Bang? Kan ko lah lewat tahun. Di kapal. Jadi ya, jadi jangkar. Di kapal aja. Atau di kapal abang jadi yang hong, hong, hong. Oh, pikir tu kan trompet, ndak, ndak, abang ko yang hong, hong. Di kapal, abang. Posisi apo, Bang? Wah, anjiang, weh, hebat abang, Bang. Maaf, abang. Maaf, maaf. Inyo urang navigasi, inyo yang maarahkan, kan? Aku arah sikonyo, arah sikonyo, arah siko, ah. Kalau inyo navigasi Titanic, masih lanjut film tu, kawan. Navigasi Titanic tu pakak tu, Mbak. Ai, ado es, ado es. Bialah nyo hong. Hong. Ado inspirasi ya di kapa. Di kapa abang pernah basobok apo gitu, karena kan di kapa tu ado mistis-mistisnyo, sobok putri duyung gitu. Ndak? Kapa apo, Bang, Bok? Kapal tanker ko yang model yo. Bawa minyak. Oh, abang yang bawa. Minyak maha kini, kawan. Basobok surang di Padang, ah. Abang yang bawa minyak, oh, kapal minyak. Berarti pekerjaannya tu membawa kapal dari titik ke luar negeri atau apa? Ke luar negeri. Wih, abang, itu tadi, Bang. Ko belok kiri ko, ko. Alah bara lamo, Bang, menjadi kru kapal? 4 tahun. Setahu awak, profesi kapal ko, kawan-kawan, adalah urang yang karajonyo tu bisa setahun, 2 tahun, tu satu baliaknyo cuman sebulan, 2 bulan gitu, ndak? 4-5 bulan di kapal, habis itu pulang. Oh, terus cuti sebulan, balik lagi kapal. Wih, pantas. Jawabannyo, "Terserah, Bang, sampai pitih abih pun santai," kato kan. Berarti lah, bara lamo Bang cuti kini ko? Ado gak setahun? Yo, kalau setahun santai, aden nyo kapa bisuak den mati lah, stand up-stand up anjiang ni kapa den lai. Karajo den pak bisa ko, Bang. Oh. Oh. Tepuk tangan untuk abang, luar biasa, kawan-kawan. Siapa nama, Bang? Morfin. Maulfi. Oh, respect untuk kerjanya, Bang. Bisuak kalau misalnyo abang nyo baliak karajo ka kapa, ah, kawan ado kanai PHK surang ko, Bang, ah. Pindahan minyak tu, eh, pindahan minyak tu. Minyak tu pindahan. Nyo, biaso yo, kanai-kanai ariak dek bos tu biaso deh. Biaso. Abang bisa, Bang. Alun ado ponakan ado kan? Bisa. Duo urang salamaik di acara ko, kawan-kawan. Duo urang salamaik. Konyo. Di 2025 ini saya lulus kuliah, tapi sampai saat ini setelah lulus saya belum ada kegiatan, kan nganggur sepan. Payah karajo di Padang ko, di. 2025 memberikan banyak warna. Oh, semoga hal baik datang di 2026. Amin. Siapa ko? Ayo, coba share ka kami. Masa ndak ado tibo-tibo ado di Facebook? Oh, lah pulang urang. Jadi, jadi. Aman, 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 aman. Ndak ado, baco sampai abih ado lah. Ndak ado yang ngaku, ndak ado yang bacarito doh. Ko crowd work, tolong kerja samanyo. Kalau iko den mambaco curhat, rancak Q&A di Instagram saden lai. Dianggap durhaka dan murtad dari agama. Oh. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Sia ko, ko paralu awak tahu ko. Sia yang dianggap murtad dan durhaka keluar murtad dari agama, siapo? Ah, tepuk tangan untuk abang, kawan-kawan. Siapa nama, Bang? Siapa, Bang? Taufik. Wah, anak Buya. Nyo acok nonton-nonton acara model ko gitu. Pasti beko kaduan ka Buya lai nak. Dianggap durhaka dan murtad dari agama. Kenapa, Bang? Cubo sorak. Baa rasonyo kini, apakah abang lega akhirnyo terbebas dari, den ndak samo jo apak den doh gitu. Lega gitu, ya, ya. Nio lanjut bahas ko atau indak? Nah, ih, indak gitu. Aku panjang, aku curhat ko mah. Cerita paling lucu di tahun 2025. Kali ini berasal dari kota Bukittinggi. Yang dari Bukittinggi tepuk tangan? Ndak ado. Oke. Pas Pas pambubaran acara MTQ dihiasi dengan kembang api, dan pas tahun baru hening, tidak ada apa-apa. Satu lagi, datang dari kota Payakumbuh. Ah, tunggu lu, cek-cek lu. Payakumbuh ko Bukittinggi ko kini ko. Dan pas tahun baru hening, tidak ada apa-apa. Satu lagi, datang dari kota Payakumbuh, orang berbondong-bondong mengambil air di lubang sawah. Edu. Ma Edu, ado namonyo siko. Edu. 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 Abang dari Payakumbuh, Bukittinggi, atau dari ma sabananyo, Bang? Aslinyo dari Bukik. Oh, tu di Payakumbuh. Itu manga di Payakumbuh orang berbondong-bondong mengambil air lubang sawah Payakumbuh. Kenapa abang kesal pas tahun baru hening tidak ada apa-apa, Bang? Maksudnyo Padang ko ndak ado urang manggaleh jaguang, urang ndak ado. Iya, iya. Ko MTQ nasional, MTQ Sumatera Barat. Oh, tu meriah. MTQ nasional di Padang ko. Di Bukittinggi. Tu meriah tu ado kambang api tu. Pas tahun baru, ndak ado di rayonnyo doh. Gitu Bang Topik, kecek ka apa tu Bang Topik? Apo momen favorit Bang di katiko tahun baru, Bang? Kan banyak macam-macam awak, kawan. Ado yang bakumpua samo kawan-kawannyo, mambaka-baka dagiang sate, padahal dagiang sate ndak lamak samo sakali tu kan. Ado yang manjaguang-jaguang, ado yang tagiah malala kaliliang Kota Padang se, ado yang pengen mancaliak kambang api. Nah, abang di malam tahun baru, apo yang manjadi part favorit abang? Antrian di Mi Gacoan, anak kanduang. Ya Allah, antrian di Mi Gacoan, weh. Di malam tahun baru, weh, pantang ado antri gacoan den je lo. Gadang kambang api lakang, weh. Abang ndak bakawan, Bang? Disuruh bini waktu tu. Dah, ko lah malam tahun baru ko dah. Gacoan mantap lo mode mano. Gacoan lah, weh. Rami, ha, gitu deh. Antri je lah, gitu. Disuruh bini antri gacoan. Bini pai katiko tu, Bang? Ndak. Ondeh, Bang. Abang kini pai samo bini ndak? Ndak. Ditinggaan bininyo. Mantap. Mantap, mantap, respect abang. Emang model tu abang. Ah, den pe malawak-lawak, mati lah kau, antri lah kau gacoan situ ah. Tapi abang termasuk urang yang sayang bini berarti ya. Ketika malam tahun baru, bini menunggu di rumah atau menunggu di rumahnya? Sambil mamasak jaguang atau a kayak gitu. Apa, Bang? Mangasuah anak. Oh, luar biasa. Bang, sia namo abang? Edu. Tepuk tangan untuk Bang Edu, kawan-kawan. Lanjut. Seru juga ini ya. Keluh kesah saya di 2025. Pusing mikirin pantek. Apa ko? Oh, PTN. Eh, PTN. Oh, astagfirullahalazim, astagfirullah. Sangko kok berang, pusing mikirin pantek gitu kan. Karena kau baca, pusing mikirin PTN, pusing mikirin apa ko? UTBK. Takut nggak bisa jadi apa-apa. Ya Allah. Askawiza, mana orangnya Askawiza? Askawiza berarti baru mau masuk ini apa namanya, kuliah. Ya. Ah, di mana kamu rencana kuliah? Di mana, di mana, Aska? Panggilan Aska. Rencana kuliah di mana, Aska? Unand. Belum keluar hasilnya kan? Atau lah? Belum keluar. Jurusan apa yang diambil? Teknik sipil. Aska pengen masuak si, kanyang takalok, kawan-kawan. Astagfirullahalazim, Shaolin takalok urang, kawan. Astagfirullahalazim. La haula wala quwata. Ndak lawak dia tinggal di Padang, lu. Takalok urang, Shaolin. Astagfirullahalazim. Kopi, Abang, kopi. Mau kopi? Alah tadi. Espresso, teh angek atau a gitu, masuk angin, indak. Sumpah tadi, Bang. Kayak urang mandanga Jumaik tau nak, apa di muko tu. Kayak terakhir den stand up di Padang lah, ndak lawak den, di muko tu lah nampak dah den. Astagfirullah. Aska, sabanta yo, Aska, ko jamaah awak ngantuak, Aska. Aska nyo nio masuak kuliah. Ndak, bia awak ulang caritonyo liak. Karena pasti ndak tahu dah kan. Awak ulang caritonyo liak. Si Aska, nyo pengen masuak kuliah di apa, Unand, jurusannyo teknik sipil. Abang tahu ndak tentang teknik sipil ko apo? Ndak tahu. Ah, wak danga carito Aska ni, kenapa? Karena awak sagan kawan-kawan, urang datang kamari tu kayak, nio pulang den sagan, den duduak di muko gitu kan. Ngantuk ndak? Nio cuci muko dulu buliah? Ah. Malu den, sumpah. Pertamo kali, den stand up ko karir den aneh se lah, gitu kan. Stand up ado penontonnyo. Kan tu hinaan bagi den tu. Ndak galak kalian, ndak masalah doh. Tapi yang gitu kan. Aduh, pancek sakik ati den lai, anjing. Astagfirullah. Ya Allah. 13 tahun karir stand up den kalah samo urang. Astagfirullahalazim. Kalau ngantuak, wak agiah kopi, serius. Ndak. Amer nio amek. Oke, wak baliak ka Azka, Azka. Apo? Karena iko penting. Menurut wak pendidikan ko penting. Walaupun mungkin profesi wak kini ko sebagai stand up comedian, tapi wak akan sangat penasaran dengan kenapa orang maambiak jurusan dan jan sampai salah jurusan gitu. Kenapa Azka maambiak ilmu politik? Eh, ilmu politik. Oh, gara-gara udah tadi, oh, gua, ya. Apa tadi? Teknik sipil. Kenapa, Bang? Tertarik sih. Alasan tertariknyo, tertarik sih tu, tertarik sih. Buliahlah masuk teknik sipil ko nak, gitu kan. Belum tahu ya. Tapi jan takuik. Kalau misalnyo ndak tarimo di Unand, yo Gojek masih ado. Baru lulus kan? Baru lulus. Perjalanan masih panjang. Selain Unand, di ma rencananyo kuliah lai? UNP. Pilihan kaduo, yo. Iyo. Saya jujur siko, saya yang pertamo pilih kuliah tu langsung UNP. Tepuk tangan. Pasti pilihan kaduo kalian Politeknik Negeri Padang, nak. Semangat ya. Semoga berhasil. Dan meskipun ndak lolos, ndak baa doh. Masuk polisi bisa, yo. Jadi presiden bisa, yo. Presiden emang ijazahnyo asli. Jadi Ajis Doa Ibu tu kawan-kawan. Ajis, Ajis, Bang Ajis. Bang Ajis. Ijazah Bang Ajis asli, tahu den. Kalau den cek lekot, ndak usah lah. Ado maleh bahas-bahas politik, kawan-kawan. Ko buka-bukaan sajo. Ado yang dikabari samo panitia. Di show kini ko, ado 15 intel. Ndak bagarah den doh, ndak bagarah, langsung dikabari den samo. Ndak usahlah sabuik namo nak, biko nyo kanai lo ko. "Bang, ko ado iko yang manonton, Bang, ah, Bang. Jadi 15 bali tiket, Bang," cek kan. Maksud den, Mens Rea Panji, 10.000 penonton, intelnyo tujuah. 10.000 yo, 10.000 penonton, intelnyo tujuah. Ado yang tiket salaku 140, kok bisa 15? Ado kau tangkok ni manyarah, ya, tangkok lah, tangkok lah, tangkok lah, den, tangkok lah. Panji lamaknyo kawan-kawan, bahas politik, politik manyingguang-nyingguangnyo bisa kabur ka New York. Ado yang bahas politik manyingguang, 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 ni lari ka Cangkeh. Tibo di Cangkeh dah, di ma Sirin? Sirin siko dah. Ka rumahnyo. Selanjutnya, dosen sok sibuk dan harus dibujuak kayak cewek. Ah, ya, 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 ya. Siapa yang buek? Ah, ada. Sia namo? Yuda. Yuda kuliah di Unand. Abe. Jan kuliah di Unand lai. Nah, ko abang-abang ko ah. Aska, Aska cari abang-abang payah, payah mambujuak, ingek dih. Dosen-dosen itu payah mambujuaknyo gitu. Jurusan? Sosiologi. Berarti kini saatnyo skripsi? Alah sampai bara lamo? Verifikasi terakhir. Nah, tu dosen tu nan iyo ado. Lah kayak, "Pak, tanda tangan, Pak." Ndak mau kau. Ndak, ndak mau kau. Mau capek-capek bana ni lulus mah. Mangalai. Benda tu, Pak tu. Ka Bengkulu. Hanya untuk mailan siko seh. Siapa nama tadi? Yuda. Yuda telepon, "Pak, awak ni minta tanda tangan, Pak. Awak ka Bengkulu." Udah itu. Tinggalnya di Bengkulu lai. Tapi masih baliak ka Padang. Oh, jadi patang ko nyo kabur ka Bengkulu. Oh, ah, ko awak tanyo dek awak bantu si, apa namo? Yuda. Katiko kawan-kawan kuliah, ado ndak trik khusus supayo bisa dapek tando tangan ka dosen? Ado trik khusus ndak? Abang mangantuak dari tadi ko. Abang kuliah? Tidak. Iya, kuliah. Pernah berurusan dengan dosen? Tidak pernah. Ya, anggap sajo abang ko kuliah 7 minik, jadi wak. Kakak? Baa caronyo, Kak, untuk bisa mandapek tanda tangan samo dosen dulu, Kak? Tunggu di depan ruangannya ya, nak, Kak, ya. Dia ada sambil di dalam gitu tuh, mati ya, tunggu, ah, plak. Plak, wah, ya, kuah. Kuah, kuah, kuah lah siap, kuah. Pena, kuah lah siap, kuah, Pak. Ah. Dosen tu pasti kayak, "Waduh, lu inyo, ada main ngopi lu, main-main lu." Akhirnya dapek kayak gitu ya, Kak. Ada tips lain? Trik atau tips lain supaya bisa dapek tanda tangan? Abang? Jaga komunikasi se. Alah makan apak? Alah makan apak? Apak alah makan? Alun. Ngopi alah apak? Samo apak gitu. Baru dapek tanda tangan. Ada yang lain yang mungkin taraso kayaknyo kok unik lah gitu. Atau lagi cheat PS apak tu atau, ah, apa, Bang? Oh, jadi kayak lagi musim karupuak jariang, kok. Weh, buliah lah nak karupuak jariang nak. Angkau sudah nak, ya kan. Antahlah saparampek kamari ya, gitu. Triknya diagiah karupuak jariang. Berarti kan mencari apo yang apak tu suko. Abang model itu dulu berarti. Kini model itu. Skripsi kini berarti banyak puak jariang di kos kini, mana? Banyak ya kan? Tanda tangan barakali lah ko ya kan. Saparampek lah tu di ko Bu Nur, ai ko Pak Man di siko ciek gitu. Ngastok karupuak jariang sadoalahnyo. Atau kayak batanyo, "Apak a suko, Pak?" gitu kan. Bangsat, berarti apak ko ndak pernah bali karupuak jariang ko do nak. Berarti di rumahnyo tu bini kayak, "Ah, lah sia tanda tangan kini dah," ya kan. Lah banyak lah sakaruang karupuak jariang di rumah kini ko. Ado lah takabek kini ko dah. Ko, gua baco dari siko se lah. 2025, banyak hau. Oh, 2025 banyak kawan manghilang, pemerintah goblok. Oh, sorry, kawan-kawan. 2025 banyak hutan manghilang, pemerintah gobloknya menerjang. Ya Allah, kenapa aku WNI? Wais. Sia yang buek, jujur se lah. Ko ado 15 intel siko kawan-kawan ah. Ado nyo jujur sa. Ang lu buek liak. Kalau bisa ado pilihan pindah warga negara, ni warga negara apo? Ndak, Bang, wak suko Indonesia, Bang, gitu kan. Ampiang tibo laser merah kampuang luang sih. Kalau kan, kalau, what if? Kalau buliah pindah warga negara, nio warga negara apo? Arab. Oh, baa kok pilih Arab? Dakek kalau nio haji. Nio Arab, Bang. Dakek kalau nio haji, Bang. Di ma tingga? Pintu masuknyo tingga lah, Bang. Abang? Kalau nio pindah warga negara, nio apo, Bang? Finlandia. Oh, karena kehidupan di situ katonyo rancak nak. Abang posisi apo, Bang, kini, Bang? Karajo? Mahasiswa. Jurusan? Ekonomi. Semester? Oke. Menurut Abang, baa ekonomi Kota Padang ko, Bang? Skripsi tentang apo, lah tahu? Oh, baru konsen kuliahnyo maksudnyo. Barunya baru konsen, oh, baru konsentrasi, Bang, kato kan. Jadi salamo ko nyo kuliah kayak, alah semester 6 nyo baru kayak. Selanjutnya, bertemu wanita asal Sijunjung di labor komputer. Hehehe. Ha. Siapa itu? Bolehlah sharing kita di sini. Siapa yang bertemu wanita di labor komputer? Hehehe. Siapa? Siapa yang buek? Ndak ado yang ngaku doh. Oke, oke, oke. Penasaran ndak sih bertemu wanita asal Sijunjung di labor komputer? Ado monitor, ado CPU atau tangah tu je. Adek urang mana? Urang Sijunjuang, Bang. Bisa tolong awak tasangkuik siko, Bang. Selanjutnya, difitnah Binal sama tim di kantor yang aslinya otak lendir. Tersangka sudah dipecat. Oh, Uni Rere. Mana Uni Rere? Ah, Uni Rere. Difitnah Binal sama tim di kantor yang aslinya otak lendir. Maksudnya dituduh. Oh, kayak den ancuak, den ancuak. Den ancuak, den ancuak. Den ancuak, den ancuak. Den ancuak. Anjiang. Urang-urang model tu tu diang sakapalo kawan-kawan. Free sex, free sex, bangsat. Itu tu. Terus dia saat aku pulang ke Padang, dia bilang, aku berusaha mencoba-coba ke dia. Padahal momennya itu profesional ataupun berkawan, ngajak nonton seperti biasa, dan dia nontonnya Lilo and Stitch. Oke. Ya, ya. Lilo and Stitch XXXXX. Oh, gitu. Jadi difitnah Binal kayak, "Paja ko bisa deh, ko." Kayak gitu aja. Dan akhirnya dia dipecat. Gara-gara tadi yang ketawa tu, Jang. Kayak gitu. Oh, gitu. Weh, kadang susu kawan, gitu. Ndak, ni sumpah, ni kalau laki-laki di situ, ah, basobok dari kau di lua tu, weh, kadang iko apa, stek luah aja, dan, weh, dia garam dia. Jan ado sampai yang model tu, karena jujur kawan-kawan, anak den padusi. Ah, den sampat ado laki-laki model tu ka sika bisuak kan, weh, kadang iko seks, den bunuah, den bunuah, mati, anu, mati, anu. Oh, den bunuah, ke bawah saya kayu dah, den angkek, pasang kayu dah, den. Oh, mati apa dah, oh, gitu. Tahu ang siapa siko, Bang. Kakak yang pakai bendo putih? Dinda. Kakak samo pasangannya? Abang ko? Iyo, Bang. Dia baduto. Iyo, pasal. Oh, di ma basobok kalau boleh tahu? Labor. Sijunjuang tingga. Iko nyo, Bang, Sijunjuang tingga. Nampak, nampak uni ko rancak model CPU Pentium baru. Nah, udah-udah ko model servis Pentium bentuak. Abang, sia namo abang? Ricky. Vilky. Salamo pacaran? Langsung aja ni. Apo gua ni malem, aku ni nak dia secara kasih kau dah. Senap, senap, saya aku juga dua, berdua kan. Eko nanyo sih. Balik ke pertanyaan awal tadi ni. Kado terbaik apo yang pernah Bang agiah ka si Dinda? Apo? Bendo putiah yang pakai gini tu. Kak Dinda, bando putiah tu dari abang. Lupa duto, kawan, kawan. Kacomato di, dari sadolah urang yang pakai kacomato nak, cuman uda ko kacamatonyo di ateh kapalo lah. Nyo madang ka balakang samo supir oto Indaruang bantuak lah. Kakak, Dinda, kado terbaik untuak Bang Joey siapo namo? Vilky. Apo? Kacomato. Kalian memang suko magiah sesuatu yang ado di kapalo kayak anak. Kado terbaik apo, Kak? Tote bag, tas, baju. Sabuik sadolah, sabuik sadolah, jan ragu. Sepatu iyo lo, undi waang ni, no pokok. Apo lai, Kak, sabuik apo? Isi dompet iyo lo, isi dompet. Ko pertanyaan penting. Di antaro kalian baduo, sia yang bayia tiket acara ko? Inyo. Ah, mantap. Mantap. Kalau misalnyo kakak baiyo surang, acak jo samo inyo selek. Sumpah, bro. Mantap, bro. Lah ngantuak modelnyo ko mah. Sumpah. Lah ngantuak. Lah ngantuak aja lah. Tabiaso lalok capek, jam 9 lalok. Sebelumnyo lah pernah nonton awak stand up? Pertama kali. Pertama kali ko, ko? Tidak, Bang. Iko pertama kali mancaliak awak stand up? Iyo. Ondeh mandeh, ka ma salamo ko kawan? Baru tinggal di Padang atau? Lamo di Padang. Alah lamo di Padang. Di ma tinggal? Katib. Katib? Iyo. Sulaiman. Yes. Di ma, eh? Di ma, eh? Astagfirullahaladzim. Iyo kan urang ateh, urang ateh lah ni. Ni urang ateh ni, ya. Urang ateh yo tu di ma, eh? Gitu kali. Maksudnya di mananya? Profesi sehari-hari apo, Bang? Ah, kini ko. Kini ko, kalau patang bisa beda, bisuak bisa beda, terserah ajo gitu. Alah, ba, urang cakap ba. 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 Bisa tahu mana yang real friend, mana yang fake, anonim. Yes. Tips untuak sadolanyo, kalau pengen tahu kawan ako real atau fake, caliak sabara banyak cemeehnyo datang ka awak. Samakin nyo mancemeeh, fix inyo kawan awak. Samakin nyo kayak, "Oh, kawan awak. Oh, de, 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 de. Lah sukses kawan kini, kawan. Ajak-ajak lah den, kawan." Itu raso den dah. Sasukses-sukses apo kalian, basobok jo kawan kalian, kama jo lai kancing, ayo padih gaya kini nak mantai, awan. Terus ko lah. Terus ko kopi di lua, ayo, oh, nak nio kopi-kopi 7.000 lai, dok, ayo kafe gaya kancing, eh. Itu real friend tu. Nah, makonyo, bayangkan pertemanan antaro Pak Prabowo jo Jokowi model tu kan. Kama Prabowo! Singgahlah siko lua. Hei, antek, antek. Jika Anda menonton sampai menit ini, berarti saya asumsikan Anda menyukai video stand up saya. Nah, saya ke depannya akan selalu membuat video stand up komedi. Dan jika Anda tertarik untuk bekerja sama dengan saya, silakan hubungi nomor yang ada di deskripsi. Dan kalau Anda juga ingin sekali mendonasikan uang Anda untuk memodali saya membuat acara, tenang, saya sudah ada donaturin. Klik link yang ada di bawah ini, silakan berikan donasi berapapun, terserah ya, minimal 15.000, tapi terserah Anda saja, karena itu akan saya jadikan modal untuk bikin show berikutnya, karena semuanya butuh modal sih. Terima kasih supportnya dan selamat melanjutkan menonton. Keresahan di 2025, putus. Anjay. Keinginan di 2026 bisa dapat pasangan. Lah, itu se lu, kalau urusan pemerintah, bia yang lain. Oh, iya. Ya, ya, ya. Emang perasaan ni duluan ya, Bang, ya. Gimnastiar. Mana Gimnastiar? Gimnastiar. Baru putus tahun 2025. DA. Semangat, semangat. Baliak aja mantan, Bang, aja kan. Aduh, berarti awak selingkuhan kan? Hah? Ndak. Baa kok bisanyo baliak ka mantan? Kayaknyo diputuihan dulu, barunyo baliak jo mantannyo gitu. Atau ketahuan kayak, "Lah, lah, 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 baduo dulu ya, baduo dulu ya," gitu. Onde. Gi macam baduto. Satu tambah satu bara sayang, 34. Hal-hal ketek gitu ya. Lebih percaya ko, ado ndak hal yang nyo kesalkan ka si Gim sehingga kayaknyo, "Aku nggak percaya lagi sama kamu." Faktor keluarga. Oh, gitu. Oh, kok anggota keluarga yang meraso, yang samo si Jim tu je, lek. Profesi apo, Jim? Kuliah. Perawat. Ya, profesi perawat. Hah, tu ditinggal. Mantannyo ko aparat. Inyo mantannyo profesinyo apo? Biasa. Sabuik ajo inisial, P atau T. Kan banyak kawan. Bisa pedagang, yo kan? Samo tukang, yo kan, eh? Oh. Oh. Ya Allah. P. Baliak ka matanyo P, kan? Yo, yo, yo. Apa? Awak S. Sorry, Jim, sorry, Jim. Aman, Jim, aman, Jim. Jujur, awak pakaro suntiknyo ndak yang syok bana doh. Tapi reaksi Jim, suntik. Aduh, aduh, dah kanduang suntik. Berarti putuih patang tahun, eh, tahun, bulan bara? November, baru berarti bana. Oh, gitu. Kesal, sedih, gitu. Alah ilang. Nah, cubo agiah tips kawan-kawan yang di siko. Baa caro si Gim melepaskan raso kesedihan Gim? Kesibukannyo ko mode apo? Cari kesibukan, Bang, gitu. Jago lalo kayak dek anak ini, oh ya, gitu. Olahraga. Lari. Padel. Oh, Padang ado padel kini, kawan. Eh, mande, padel kayak gini. Ini tu reket nak salah. Reket. Kanciang badminton, bangsat. Anjiang lah, bangsat. Ah, den pulang ka kampuang sampai reket, reket gitu. Di kampuang sabuiknyo main reket, wak lah, main reket, main badminton, kawan. Padel tu reket tu namo tu mah. Banyak mangutenyo, Gam. Nah, dari awal doh. Kawan lo bagi tahu. Woi, Gam, Gam, caliak cewek ang, kua, kua, punya, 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 paja, kua, kua, kua. Inyo samo polisi, pas, oh. Ah, lewat terakhir ya. Keseruan di 2025, ngajar dan official jadi English tutor. Anjay. Who are you, man? Who are you? Who are you? Who English tutor in this night, baby? Man, man, listen to me, yes. It is informasi for you. Right here, right years, I will make a special show again. This is my pra show. Yes. My show will be, bahasa Indonesia selalu nak. Show den, show aku. Macam show den, show den. Kayaknyo ini mah masalah bana di sekolah, gitu kan. Reket tadi, reket. Show den, namonyo Dia Berkata Dia, Aku Berkata Ku Pula. Diambiak dari judul lirik lagu, Inyo Bakato Inyo, Aden Bakato Den Pulo. Premis dari show den tu bercerita tentang Aden tidak setuju dengan pendapat-pendapat yang tren di luar tu. Soal fatherless, soal parenting modern, modern mah pantek, urang kayo sudah lanjang, ndak masuak doh. Itu akan menjadi premis utama den. Dan insya Allah show-nyo tu akan ado duo bahaso, rencana tigo. Yang pertamo bahaso Indonesia, yang kaduo bahaso Padang, yang mah pengen bana den bawa ka Padang baliak kamari, dan semoga kalian nonton sadolanyo di show tu. Nah, salah satunyo yang katigo, aden pengen show den berbahasa Inggris. That's why you think I speak English not good. I'm very, very good, you know. Ah, yeah. You don't know, yeah. I stand up in English in Jakarta, and people like me. Not because the joke, because I'm stupid. Nah, lawak kan? Wah, bahasa Inggris ni bisa kau, Pak. Wuhu! Jan tibo bisuak, nak. Sekian dari, terima kasih, kawan-kawan. Wuh, cukup melegakan, ya. Cukup melegakan sekali, terima kasih banyak. Kawan-kawan, iko adalah stand up crowd work pertama di Padang. Terima kasih lah menjadi sejarah dan terima kasih banyak, iko sangat berharga sekali bagi kawan-kawan.